kochani, witam Was serdecznie na kanale Moje Pasje. Z tej strony Ania, a to jest mój kanał, na którym zajmuję się scrapbookingiem, cardmakingiem i dzielę się z Wami moją miłością właśnie do tej dziedziny rękodzieła. Dzisiaj chciałam pokazać Wam albumik, który powstał z myślą o konkursie, który jest obecnie na kanale u Oli Pustułki. Był to konkurs na właśnie album z takimi rozwiązaniami w środku, jakie Ola zaproponowała. Nie wiem, czy to nie jest falstart, nie wiem, czy Ola uzna mi to zgłoszenie, ponieważ jeszcze tutorial na ten album trwa u Oli na kanale. Co wtorek jest film z wykonywaniem kolejnej karty. No ja z racji tego, że już zajmuję się dłuższy czas albumowaniem, po zobaczeniu prezentacji gotowego albumu wiedziałam już mniej więcej, w jaki sposób te karty zostały stworzone, więc zrobiłam go szybciej. Bodajże do 31 sierpnia będzie można ten album po prostu robić. Ale no ja z racji tego, że jestem w DT Asi Szulik i ten albumik powstał z kolekcji Słodkie Lato lipcowej, więc chciałam go pokazać już teraz, nie w sierpniu, no bo w sierpniu najprawdopodobniej będzie kolejny zestaw papierów, więc już te inspiracje na sierpień będą inne. No a tutaj chciałam wykorzystać potencjał, który zauważyłam w tych papierach i chciałam właśnie wykonać ten albumik i pomyślałam, żeby połączyć wiecie, dwa w jednym, i konkurs, i prezentację inspiracji do tych papierów. Więc jeżeli Ola uzna mi to moje wcześniejsze zgłoszenie, to będzie mi bardzo miło. Jeżeli nie, no to i tak bardzo przyjemnie robiło mi się ten album. Bardzo fajne rozwiązania tutaj Ola zaproponowała. Mimo tego, że album jest prościutki, uważam, że bardzo fajnie spełnia swoją rolę. Za chwilkę zobaczycie. Na okładce wykorzystałam takie zielone atłasowe płótno oraz zrobiłam shaker z tych zestawów Deco Mix. Shaker, które otrzymałam od Asi jako nowości. Zaraz Wam je pokażę. I tutaj mamy, trochę tego jest. I tu wykorzystałam ten Deco Shaker Mix złoty oraz niektóre elementy z Deco Shaker Mix tego wiosennego, te takie zielone jak cukrowe te pałeczki. Więc tak wygląda ten zestawik. Mogłam powyciągać z niego te większe elementy, jak tu Asia radziła, bo czasami mi się, wiecie, te duże kulki, one są płaskie, ale tak stają mi w poprzek i no niestety się tutaj troszkę gniecie ta folia. No ale shakerek jest uroczy. Tak, album ma wymiary 21 na 21 cm. Karty wewnątrz mają 20 na 20 cm. Grzbiet ma 6 cm. Ten u Oli ma mniejszy grzbiet, chyba na 5 cm, ponieważ Ola robiła mniejsze odstępy między kartami. Ja zrobiłam odstępy centymetrowe, Ola robiła na 7 mm. I jest na takim delikatnym hidden hinge z plusem. W środku kart ma miejsce, gdzie można włożyć maty lub same zdjęcia. Ja tych mat nie robiłam, żeby nie zabierać tutaj, wiecie, miejsca, ale myślę, że może zrobię, żeby tak do prezentacji, jeszcze jakbym go gdzieś wystawiała na sprzedaż, to żeby, wiecie, tutaj jeszcze coś tam się działo fajnego. Na okładce jest bardzo minimalistyczna ozdoba, ponieważ ten shaker już jest wystarczającą ozdobą. Jest tylko napis album z wykrojnika oraz tutaj te kwiaty z elementów do wycinania i takie kółeczko. Jeszcze myślę, żeby dać tutaj kaboszon. Ładnie by to wyglądało, ale muszę poszukać, ponieważ jeszcze nie do końca jestem rozpakowana w pracowni, więc nie wiem do końca, gdzie co mam. Ale jak znajdę, to może przyczepię, a jak nie znajdę, to i tak będzie fajnie wyglądać. Z tyłu moje logo, z
wstążeczka, taka satynowa, podwójna i wstążeczkę wykorzystałam z opakowania z Scraplata. Tą wstążeczką była przywiązana po prostu zawartość tego boksa inspiracyjnego i akurat kolorystycznie bardzo mi ta wstążeczka pasowała do tego albumu. Próbowałam tutaj również jak Ola wykonać takie napisy. Troszeczkę no za jasne jest to tło i zlewa się troszeczkę z tym białym, więc tak z daleka nie za bardzo widać, ale z bliska, dodaj mi się troszkę coś odkleiło, muszę przykleić, z bliska widać. Napisy również wygenerowane były z pomocą sztucznej inteligencji. Zaproponowano mi tutaj właśnie takie różne fajne sformułowania pasujące do tej kolekcji. I nie przeciągając, prezentuję Wam jak albumik wygląda. Pierwsza strona okładkowa to jest klapeczka na magnes, otwierająca się w lewą stronę i w kieszonce mamy maty na zdjęcia. Albumik pomieści zdjęcia 13×18, 9×13 oraz 10×15. Wiecie, aż prosiło się o to, żeby zrobić tutaj więcej różnych takich, wiesz, klapeczek, schowków, kieszonek, ale no miał być takie rozwiązania miały być jak w tym albumie u Oli. No dlatego jest taki dość skromny jak na moje, że tak powiem, poczynania albumowe, bo ja lubię, gdzie tam więcej coś się dzieje. Jest więcej ozdób, ale słuchajcie, ta kolekcja, kiedy z nią pracowałam, okazała się tak fajna, że no nie dawałam już tutaj żadnych dodatkowych dekoracji. Często właśnie dodaję te elementy do wycinania, ale ona jest tak soczysta, tak przepełniona kolorami, że no uważałam, że jeżeli dam więcej, no to będzie po prostu przeładowane. Druga strona, raczej pierwsza, jeżeli chodzi o karty, to jest klapeczka w górę. Tu mamy napis Urok letnich dni i jest miejsce, dużo miejsca na zdjęcia. Otwieramy dalej i tutaj mamy Kiedy wszystko kwitnie napis i jest to belly band z taką matą od razu na zdjęcia i pod belly bandem ukryte karty maty. Tutaj mamy napis zapisane wspomnienia i mamy klapeczkę w jedną stronę, w drugą stronę, dużą klapkę w prawo i tutaj mamy wodospad ukryty na zdjęcia 10×15. Czas płynie wolniej latem. Taki napis. Kolejna strona to jest nasze małe radości. Otwieramy w górę i ukazuje nam się tutaj duża kieszeń na zdjęcia w różnym formacie. Mogłam tutaj jeszcze zrobić jakąś dekorację, ale wtedy byłaby przykryta tą klapką, więc stwierdziłam, że zostawię ją taką, jaką jest, ponieważ tutaj już jest taka ładna grafika kwiatów. Kolejną stroną to jest tryptyk, otwiera nam się w jedną i w drugą stronę. Okleiłam już tutaj tym kwiecistym papierem, żeby był bardziej atrakcyjniejszy po otworzeniu. Słodkie lato, pełne kolorów, taki napis. Kolejna strona zaproponowana przez Olę. Zamykana jest na wskazóweczki, ponieważ Ola również w swoim albumie wykorzystywała wskazówki, nie tylko magnesy. Jest tutaj klapka, ma ukośną kieszeń, w której mieszczą się zdjęcia i napis Wspólne chwile warte zapamiętania, a po otwarciu mamy miejsce na zdjęcia, można je zagospodarować według uznania. Następna strona, również zamykana na wskazówkę, to jest takie klapeczki, wiecie, takie po skosie. Coś innego, bardzo fajny pomysł. Ja nie robiłam w swoich albumach takich skośnych klapek, ale fajnie to wygląda. I tu mam napis Letni bukiet wspomnień. Kolejną stroną to jest taka stronka z wodospadem, zamykana na... Tutaj Ola miała ozdobne tagi. Ja oczywiście nie mogę znaleźć tych moich wykrojników i tej maszynki do robienia dziurek. Miałam taką do robienia dziurek w paskach, którą wykorzystywałam do robienia dziurek w albumie, no ale nie mogę tego znaleźć. No i tutaj również mamy wodospad ukryty na kilka zdjęć.
Dość prosta jest ta stronka. I kolejna, ta mi się bardzo podoba, też często wykorzystuję takie rozwiązanie w moich albumach. To jest taka klapka zamykana na maty, otwierana w górę i w dół. I tutaj mamy jeszcze dwie klapki na zdjęcia. Tak. I tu mamy napis: w ogrodzie letnich marzeń. Przedostatnia strona. Letnie opowieści zapisane na zawsze. Na magnesik duża klapka i mniejsze otwierane w bok na 10 na 15. Ostatnia strona okładkowa. Tutaj troszeczkę przybrudziłam tą kopertę tuszem, ale nie wiem, czy dobrze to zrobiłam. Jakoś mi tak... Jak to zrobiłam, to mi się podobało, jak przykleiłam już nie bardzo, no ale już nic z tym nie zrobię. Musiałabym ewentualnie odkleić kopertę, ale nie chcę po prostu niszczyć. To jest kopertka. Ola obklejała zwykłą kopertę papierami, ja zrobiłam kopertę z jednego arkusza. I tutaj mamy miejsce na włożenie mat. Otwieramy kopertę i w kopercie również mamy miejsce na zdjęcia 9 na 13 lub 10 na 15. I tak prezentuje się calutki album. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mi podoba się bardzo, chociaż ta kolekcja nie była jedną z łatwiejszych kolekcji, ponieważ no, miała bardzo dużo arkuszy takich samych z tłami, bez kwiatów. Były bodajże tylko 3 arkusze z kwiatami, ale myślę, że udało mi się wydobyć urok tej kolekcji i ten albumik również bardzo fajnie się z niej prezentuje. Dziękuję, że oglądaliście. A Olu, mam nadzieję, że mimo wszystko uznasz ten mój projekt i zakwalifikujesz go do swojego konkursu. Byłoby mi bardzo miło, gdybym mogła go po prostu wystawić jako konkursowy. Tymczasem, pa!